zahay mahita raha mandala am TikTok eto fa niany za tsy tafiangigny eky fa tro fa maro loatra le nihitako fa maro loatra le raha nandalo za le nangigny fo ela jiaby igny fa zany ihany mba hivolagna hely ivolagnako zegny tsy andeha anditadiady amin'olo fa resaka fagnajagna parce que za joty fa be olo ivolagnako zegny olo be koa dikan'zegny mba atsika zegny mavita mikoragna karaha olo be za zegny mahita olo ty ato am TikTok ty tegna ampianatra fiainagna amin'olo zegny nareo tegna ampianatra raha jiaby heny zegny ty ampianariny anareo ty ampianariny leçon nandalo tam fiainagna nany taloha igny bekatra ampodinareo fa azafady drako fa leçon ty ampianarina olo igny ianaratra endriky alohan'ny anao ty ampianatra olo parce que tsara zegny mivolagna théorie io tsara fa le pratique nazy koa mila atao tsy misy tsy mivolagna fo parce que raha volagnin'olo io tsy miaraka amin'ny raha ataony izy zegny am TikTok eto magnano olo farany mahay raha magnano olo farany mahay zegny karakory ataony la vie mais karakory atao fidiram-bola raha karakaraha zegny nefa ny raha ataony ambadiky agny karaha marandraigny ndraiky haly tegna marigny donc za zegny karaha fa commence cadre parce que hitanareo ambony tany ty atsika jiaby samy misy anjaranazy atsika jiaby samy misy anjaranazy tsisy varany andihady amy raha tsy mitegna tegna marigny non matoa tu le dis déjà sur tes réseaux c'est que tu le sais tu vois et zegny tegna raha mampagagaza parce que volanko olo ty dikan'zegny mahay raha fo olo ty dikan'zegny réfléchi dikan'zegny nagnino fo ambadiky igny tsy miaraka matoa izy mahay raha jiaby ataony volagnany io zegny dikan'zegny heny raha ambadiky igny tsy raha ataony tsy mety heny fo dikan'zegny zegny raha ataony tsy mety matoa izy mahay raha jiaby volagniny zegny donc madame nao tegna ampianatra raha amin'olo azafady aminao ataova tsindriky raha mety afara igny avy eo no mety ampianatra olo izinao parce que tsara mivolagna tsara fa olo jiaby anosy be ato jiaby aminareo tsy haiko sasany tegna fody maso fa nareo la plupart des gens nosy be mahay tantara zegny na za tsy volagna anaragna reo ko misuivre histoire mahay fo azo olo volagniko zegny donc mioleza miady amy raha tsy nitegna parce que à un moment donné boka mila karaha volagninao antegna ko tsy afaka mandeha mandady ko tsy afaka zegny hoe hitanao ko tsy mila forcegna zegny raha io tsy mila forcegna misy raha tsy nitegna izy ok tsy magnino anjaranao mbo avy zo ko tsy niany amare ko tsy amare afaka amare fa anao zegny mila courage fa tsisy varany zegny andihady amy raha tsy nitegna izinao koragna tsotra volagnako zegny tsy raha karakory fa la vérité sady amy mason'olo jiaby koa amy mason'olo jiaby après anao magnano lambanao farantsara magnano makiazinao farantsara magnano sandrinao farantsara magnano fivolagnanao farantsara amy TikTok ato hitanao zagnahary mahita fo le ambadika peut-être zay tsy mahita bon za ndraiky mahay la vérité fa legny mizaha TikToknao io ro tsy mahay parce que ro voilà ro misuivre mahita olo karaha olo manjary karaha olo mahay raha olo ty fa le ambadika igny tsy hainareo feky igny raha ataony magnangy igny tsy hainareo misy olo tsy mavozy zagnahary ambarako anareo tsy mavozy sady masaiky raha magnano tia zagnahary magnano zegny hoe nefa raha ataony ambadika igny tsy miady miaraka zagnahary feky ke zegny tegna raha mampagagaza volagniko hoe olo ty mivavaka olo ty magnano zegny hoe nefa raha ataony tegna raha tsy magnaja olo amy teny ratsy je m'arrête là parce que za je suis pas là pour andeha agnadiadia olo tsy dikan'iza diavinao ke anao diavo fa ninakazy raha angatako matoa anao ty ampianatra fiainagna amin'olo amy TikTok eto ianaratra endriky leçonnao alohan'ny tampianatra zegny fo raha angata